আচ্ছা তাকুক নরক তিনি মহাই ইন্ডিজিনাস পিপল ডে ni dino te kungthai bara ni asaimani din ba ha ni mung pharjak mani dino norok khe tangri mohaike kosto khai ba norok ni o lahar achok mung achok thai tangri mohaike achok nani na kha norok student kaisangui hel nangnai rongno bo pass ma khaine obno teine jeng lahar kasui tongo tini bai 6 din jeng kasui tongo jeng tini school bo tala khaka abon pore director sir jeng call khai saka bo jeng সমস্যান কা khna di borni tinta jara mano somoyer di nei jeng bono khna tinta jara somoyer nai tabo su jara tai jeng chini lahar kasui mono jeng tisagar nai khna tinta jara somoyer oi bori po deman pore chini egancho chini pokhewa result ni ang kangke jeng tisa lahar kasui no ongkur kini ama ini jeng director no sakang ke bo mane oi naka haike norok mo haike tabu norok ni result ba review judi norok no solution ni bagui no review haike norok no review simini hini tongi tong kai norok ni bising tui tamo step na janai ba tamo lama na janai norok ni student ba norok rungsrungnai rok ni bising tui kai jeng chini chobate bo kotor khlainai ang joto chhatro no pass ma khainai amhai chini samma haike norok ni o jagao tini to jeng khana ka poktumani bising tui ba pokthum thumnai ron bising tui norok headmaster bai thangi malai ka hini haike norok o headmaster bai thangi malai thano tam kok sairi horjak khai headmaster ba bo kono report es namya agini report ka chama se boro hona nai ke jara fail tongna boro ni mumung bai roll number chimi se bo sui toni amne se rona ni jenga buna naiman pore amu bai inya nei se bon tala khaka tala khaman pore o se or pesi phebika ke best education director office ni nai ke sino call khaika bo samoisan ka jarasan ka na sari ni Inta jara bana somai di abon pore norong again sa tesa report mungkin norok tesa bana tala khaki di bana lahar kas man tesa jen sati di ni bosai ya sintau su jara tesa lahar kas man sing bosai na kana haike norok headmaster na je talari mani ba bini tongthai tei habanok no talari mani norok tabsu jara phiogui reja khada phiogui kha bo khana jokhon board report langnai langra thon sing bana tabsu jara phiogui ri kha tini ni tesa bana ri dong takungin sinimo an mung suman de nang bo school ni ongai tini o laharo mo haike achok thaini nang ang ti school ni ex student ni চলবে না শিক্ষার ধ্বংসকারী রতন লালা তোমায় জবাব দিতে হবে ওই নাকে থেরে নাই চিংড়ি বিয়ে মানিয়া মানিয়া একা চলা কথা চলে না